Héine an tactú las fí de bhí na Baltaine, be Gaelscoil feirste agus áitnéile ag feigil na cathrach an seo le gol go Tír Chonaill ar Rothair, agus bé siad ag deanú an Turas ar son na Gaelscolaíochta. Hosaí an Rothaíochta thart fa sé bhliain ó hin, bhí mar go airgad a bhhailí den níoscail go dtíarach agus coppla teismór a hanna go céile le smuintiú go neantha muid Rothaíochta go Gaeltacht Tír Chonaill. So an chéad le teammuid go deireadh agus nééis an darna le sin go hosaí muid an ngíadúir nééis na chuimmuid go ngáir de harciúil nes teamadráis an ngíadúiris. So sin mar a hosaí sé. Anis thart fa sé nó seach scoil agus agriachtaí deifriúil ó agriachtaí cumann luachlas Gael nó agriachtaí sport a le chéile. Agus am léana tá muid a gáil fríd taca le airgad a bhhailú na níoscail agus na bunscail de deifriúile go príomh mé feirsteach ar fud na sé chunta. Coideach acu iad siúd tá gáil tééis le gáil ar sean Rothair amach amach cosúil am héan, agus daoine eile tá gáil ar Rothair uair nuí agus a chostíonn na míltí puntaí. So brahan sé ar cean cinál duineú agus an duine anachtaú ach teanna an duine le chéile, fanam le chéile, coidím le chéile, bíon crackar dáán, bíon ihe ar go muadíón ihe hathairn am léana bé muid an ásan gíadúir agus bíon sé ar dóid mar imach. Iscrad and you sin íarna me le hiid de seo riú hasí mé an tréal hart fa sé seach nó hen agus bhí sé de trom heachta le gáil so le bheits an Rothaíochta agus tamasúil go mór leis agus seo scafte a gradíine tá géirí éach nachfá go dhéanú don Gaelscolaíochta agus mar dúir mar tamasúil agus go mór leis.